Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer srid akini, d tadwilt anda ad d-nawi kra n yisallen neɣ isallen ineggura i d-yeffɣen ɣef waddal, ama d akini di Tizi Wezzu, ama di Lezzayer tamaneɣt, ladɣa di la FAF akk d la Ligue. Ad d-nebdu imahat s yiwen ɣef unejmuɛ i d-yellan di la FAF, le bureau fédéral yennejmaɛen, anda aṭas n tneqqiḍin i d-yellan i yeɛnan akk inaddalen, les sportifs, ladɣa awal i d-yewwi Mass Carafeddin Ɛmara, aselway ajdid n la FAF, anda i d-yewten s leqseḥ deg wid yesɛan racisme deg wulawen-nsen akked deg wallaɣ-nsen. Yewwet-d ɣef wayakini, ladɣa mi yiwen umyurar n Nigeria, Bubakar, anda ibedd amyurar akini n NC Magra, aṭas n yawal i s-uqmen, i s-bubben imi iruḥ ad yurar, akken teẓram. Donc, Carafeddin Ɛmara yewwet-d deg wayakini, d ayen yewwin akkit la FAF akk d wid ay iqeddcen deg waddal bac akkenni ad dénoncer ayakini. Donc, ass-akini yennejmaɛ le bureau fédéral diɣenni, anda le bureau fédéral yegzem-itt belli ilaq ad timsal la gestion akked l'organisation temliliyin, ilaq ad bedden yimḍebbren teɛna temsalt ɣer wayakini, bac ad tili plus de fermeté, akken qqaren, ilaq ad cudden cwiya timsal, ladɣa ɣef wid i ikeččmen tturaren, wid i ikeččmen mačči tturaren, wid ḥeddren timliliyin akkenni, umbeɛd ttilin-d iɣeblan daxel, anda smekta-d le bureau fédéral belli ilaq ad kecmen kan wid yettwaserrḥen, wid iwumi iserreḥ lqanun bac ad kecmen. Tis tlata, wwin-d ɣef yimḍebbren s yiman-nsen, anda akken teẓram yella yiwen lqanun i d-yennan belli imḍebbren ilaq ad ṭṭfen kan i yiwet tcacit, mačči i snat. Wid yesɛan les fonctions di les ligues akked d wanda nniḍen, ilaq ad ǧǧen amkan, ama di le bureau fédéral neɣ di les ligues anda ttilin, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen di la FAF, nnan-ak akken ma llan yimḍebbren n la FAF, le bureau fédéral, xeyyren ad qqimen di la FAF, ttaxren di les ligues, ḥaca Muḥemmed Ɣuti, aselway n la ligue n Um Lbwaqi, netta yettaxer di le bureau fédéral, iruḥ ɣer Um Lbuaxi. Voilà, d wakini i d asali, bla ccek ad yesɛu des conséquences di temliliyin ara d-yilin ar zdat. Ur neẓra ahat tura, ɛla kulli ḥal, ad nuɣal ar wayakini, ad netbeɛ timsal akini. Tura ad nuɣal ɣer wacu i d-itteddun de la Coupe de la Ligue, taqbuct n la Ligue ara d-yilin ass n lǧemɛa-yakini zdat-neɣ, donc ass n 4 yunyu, anda la JSK ad terzu ɣer Biskra, Biskra deg unnar n 18 furar Lɛaliya, akka i s-qqaren, dinna di Biskra, ad turar nettat akked l'US Biskra, JSK contre l'US Biskra, ad urarent ɣef 5 ɣir rbeɛ. Ɣef 5 ɣir rbeɛ, lweqt ideg timliliyin, les quarts de finale, donc timliliyin nniḍen, Magra ad turar nettat d Ṣawra, donc deg unnar n Magra ɣef 4 n tmeddit, l'USMA akked l'Olympique Lemdeyya ad urarent deg unnar n Buluɣin, Ɛumar Ḥemmadi, ɣef 5 n tmeddit, ma d Lmuludya n Wehran ad turar nettat d Lwidad n Tlemsan ɣef 5 deg unnar n Ḥmed Zabana di Wehran. Akken teẓram, la JSK teɣleb bac tɛedda ɣer les quarts de finale, terbeḥ Nat sin yiswiyen ɣer ulac. Tura, ma terbeḥ timlilit akini nettat akked Biskra, ad teṣɛeb temlilit, ad t-id-nini kan akka tura. Ma tɛedda ar zdat, ad turar d terbaɛt ara irebḥen timlilit gar Lmuludya n Wehran akked Lwidad n Tlemsan. Ad d-nesmekti kan Lwidad n Tlemsan, Lwidad, Lmuludya n Wehran terza-d ar dakini ɣer Tizi Uzzu, akken teẓram, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi, d yiwet temlilit mazal-itt tettezzi deg allaɣen n les supporters. Voilà d acu i bɣiɣ ad ak-id-iniɣ ɣef temsalt akini, donc la Coupe de la Ligue ass n lǧemɛa, la JSK ɣef 5 ɣir rbeɛ ara turar deg unnar n 18 furar Lɛaliya, akka i s-qqaren i unnar akini n Biskra. Neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad tkalifyi ɣer zdat. Ad iniɣ kan imyuraren n la JSK ɛla ḥsab ayen d-iffɣen di la page Facebook n la JSK. Teqqar-d belli Denis Lavaye asleɣmay iserreḥ i yimyuraren ad reyḥen ass-akini, ad ruḥen ad steɛfun ass-akini, ma bac ad d-uɣalen azekka ṣṣbeḥ, bac ad bdun aheggi i temlilit akini n Biskra. Ur ẓriɣ ara ma d acu i d-yettawi dihin Trading Live. L'Algérie est le seul pays au monde dont le football aggrave le racisme, un tiers-monde, malheureusement. Trading Live, yenna-d diɣen stade catastrophique, arbitrage, Biskra va jouer ce match comme une finale de la Coupe du Monde. Gagner la JSK est un titre pour leur palmarès. D ṣṣeḥ, ad nesmekti kan yiwet lḥaǧa, la Coupe de la CAF, akken teẓram, niqal d Biskra i yebɣan ad turar. Acuɣef? Axaṭer ilindi la JSK télémini mi d les huitièmes de finale. Biskra nettat tɛedda ar zdat. Alors tenna-yas, xeyyrent-d trebbuyaɛ, heddren akkagi, xeyyrent-d trebbuyaɛ, jebdent akk iman-nsent, ḥaca Biskra i yeqqimen, tebɣa ad turar timlilit akini. Di taggara, qqlen ɣer leqwanen d acu i d-nnan, ufan belli JSK i yesɛan lḥeqq bac ad turar la Coupe de la CAF. U tettwalim la JSK i taggara tewweḍ ammi akkagi tura tetteddu ad turar les demi-finales, akken teẓram, le 20 juin, uk diɣenni ass n 27 juin, nettat d Coton Sport. D acu kan, justement, ad d-nawi tura d acu yettraǧun akka, d acu i d lprogram sya ar zdat. Imi ara nxeẓẓer le mois, amek i tturaren, akken teẓram kul 4 ayyam i d-ttilint temliliyin. Tamezwarut, ad d-nini la Coupe de la Ligue akini, ad d-tili ass n 4 juin. Donc, Coupe de la Ligue, la JSK ad terzu ar Biskra, ad turar dinna. Umbeɛd, ass n 8 juin, ass n 8 juin, ad turar la JSK. Ma tkalifya les demi-finales, ad turar la demi-finale-ines contre Lmuludya neɣ Lwidad n Tlemsan. Ma ur tkalifya ara, ad turar le match de retard-ines contre CRB. Akken teẓram, CRB d yiwet terbaɛt yeliminin di la Coupe de la Ligue. Umbeɛd, d acu i d-mazal, d acu i d-mazal akka ar zdat? 8 juin, ad nessuṭi ma d 12 juin. 12 juin, d la 25e journée. Donc, la JSK ad turar la 25e journée contre l'US Biskra. Donc, d acu kan, l'US Biskra, normalement, ɣer dakini ara d-truḥ, ma ur ɣliṭeɣ ara. Umbeɛd, ad terzu ass n 16 juin, ma ulac diɣen la finale, ma ur tɛedda ara la finale neɣ kac ḥaǧa la JSK, ad turar ass n 16 juin, nettat akked l'USMA, dihina, di stade, bla cek, Ɛumar Ḥemmati. D acu i d-yeggran umbeɛd? Yeggra-d ass n 20 juin, ass n 24 juin, ass n 27 juin. Ass n 20 juin, la demi-finale di Garoua, di Coton Sport, ad turar akked Coton Sport. Melmi d-teqqel, tesɛa 7 ayyam bac ad theggi timlilit n tuɣalin, nettat akked Coton Sport, ass n 27 juin. Donc, amek, est-ce que tezmer ad turar timlilit nniḍen ass n 24 juin? Ur umineɣ ara yezmer ad d-yili wayakini. Ɣef waya, icba-yi-d Rebbi, leḥsab ara ḥesben i la JSK ad ifak imahat ass n 12 neɣ ass n 16 juin. Dinna, kulci ad yeḥbes i la JSK. Tirebbuyaɛ nniḍen zemrent ad urarent arma d ass n 29 imahat juin, bac umbeɛd ad dizinin anwa iɛeddan le podium, anwa ara dizinin i les coupes africaines i d-itteddun. Voilà amek lewḍeɛ-a, amek ara d-tili ɣer zdat, mebla ccek ad nuɣal akkit ar wayakini ar zdat. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Twalam, newwi-d ayen d-newwi ɣef les polémiques, newwi-d ɣef les rencontres-agi i d-itteddun. Mazal ad nuɣal, niqal nwiɣ ad d-nawi la revue de presse, finalement, dayen ur nesɛi ara lweqt, neɛya cwiya ass-akini. Uqbel kan ad ruḥeɣ, atah. Une bonne nouvelle, une bonne nouvelle quand même. Ha, uɣeɣ-d lmateryal ajdid, matériel ajdid, anda zemreɣ ad awen-id-xedmeɣ les directs ɣef tmurt n Leqbayel, ad rzuɣ à gauche, à droite, ad awen-id-xedmeɣ avec un très beau matériel. Tesɣimawt-d Kabylie News Télévision, aṭas imekwan i ɣur ara ttawḍeɣ, anda ad awen-id-sɛeddayeɣ les vidéos, ad tent-tettwalim, ad wen-sserwuɣ tamurt n Leqbayel. Voilà, Redmi, akka tettwalim, uɣeɣ-t-id ɣer yiwet n tkebbanit tajdiṭ, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-taɣem ar ɣur-s, qqimet-d akka, ad awen-tt-id, qqaren-as Tizifun. Tizifun, akka d-tettwalim, dakini. Voilà, surfut-iyi, dqiqa, ad d-ssaliɣ, ad d-ssaliɣ, voilà. Atah Tizifun, Instagram, di Instagram ara tessafem Tizifun. Donc, wakini ixdem-iyi-d un bon prix. Un bon prix, melmi yebda, tzemrem ad t-encouragim, donc, votre téléphone est notre priorité, akka i t-id-yenna dagi Tizifun, yesɛa lmateryal akkagi i d-tettwalim, yesɛa lmateryal lɛali, de bon prix. Donc, nniɣ-as ad d-hedreɣ fell-as. ad d-hedreɣ fell-as, ɣef le matériel-agi yesɛa, u diɣen les bons prix i yexdem. Donc, voilà. Kecmut ɣer Instagram, akka wen-id-nniɣ, qqaren-as Tizifun, Tizifun, anda ad d-tafem akkagi matériel-akini ajdid, matériel-agi lɛali. Ma tebɣam ad d-taɣem ula d kunwi, il fait de très bons prix. Yezzenz-iyi-d yiwen portable d lɛali-t maḍi. Hata. Voilà. Donc, bientôt, ad bduɣ, ad wen-id-ttawiɣ les directs-nni n ṣṣbeḥ, ad wen-id-awiɣ aṭas n leḥwayeǧ, akken twulfem zik, asmi nebda leqdic-akini, ad d-nettawi des directs sya u sya, ad d-nesken tamurt amek i tecbeḥ, ma tebɣam ad d-tettɣimam yid-neɣ. Voilà, bɣan kra ad aɣ-rẓen, nekkni ur nettruẓu ara, ur nettruẓu ara, aql-aɣ dima dakini. Ḍemɛeɣ akka ssmana i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ḍemɛeɣ ad nuɣal ɣer tedwilt-nni i nxeddem nekki akked umeddakel-iw Racid Ḥamutan. Ẓriɣ ixuṣṣ-iken aṭas aya, ur bɣiɣ ara ad t-id-ssikiɣ di les polémiques i d-iḍran di kra les pages akka tettwalim, ur bɣiɣ ara ad t-id-ssikiɣ di temsal-akini, donc, ur bɣiɣ ara ad nfurṣi ddeɛwa deg wayakini. Ḍemɛeɣ ad d-nuɣal ɣer tedwilt-nni, ladɣa i d-yesmekti aṭas leḥwayeǧ. D acu kan, bɣiɣ tezdeg di leqdic-nneɣ, ula d netta ad yebɣu, bien sûr, ayakini, akka d asawen, wid ara d-ittekkin i le Top Chat-nneɣ, ad d-ttawin awal iweznen, d aya. Tura critique, yezmer wi bɣan ad iyi-d-ikritiki, ad iyi-d-ikritiki, c'est avec plaisir ara s-semḥesseɣ, mais ad d-iruḥ yiwen ad iyi-d-ittneɛɛil, mačči la critique, widak-nni aṭas i blokiɣ, ma nniɣ-awen acḥal blokiɣ, wellah ad txelɛem. Blokiɣ-ten ɣef wayakini ma ahat i tenqes l'audience, mazal ad blokiɣ, nekkini, ama di Facebook, ama di net, mačči menwala ad d-yeqqim yid-i, c'est un travail professionnel, ur ttelliɣ ara tiwwura i menwala ad d-iruḥ, ad ɣ-id-yesneɛɛil, ad ɣ-id-yeqqar yir awal. Tura win yebɣan ad d-yawi awal, ad d-yefk le point de vue-ines, y a pas de problème, ad d-iɛeddi, ad d-yini ayen yettwali, mais les arguments, mačči d nneɛlat, mačči d les réactions i d-xeddmen kra deg winnat, di les commentaires d wayen nniḍen, ala, ilaq ayen zeddigen. Bɣiɣ lxedma-w nekk ad teqqim tezdeg, wid ara d-yekkin yid-i, ad teqqim lxedma-nsen, u ad nutni ad d-bin zeddiget, mačči yiwen ad d-yeqqar yir awal deg rummu, aṭeyyaḥ d wayen nniḍen. Xaṭi, nekk ur tettɛedday ara dakini ɣur-neɣ. Nekkni ilaq ayen d-nettawi d azedgan, ad t-walin yimdanen en famille, ad t-walin diɣenni imecṭaḥ akked imeqqranen s leqder waygar-aneɣ. D waki kan ara d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna i tikkelt nniḍen. Malheureusement, pas de micro ouvert ass-akini. Ay ma ɛeddan kra n wussan ara d-nuɣal s micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tinim ṛṛay-nwen ma tebɣam. D acu kan, tzemrem ad d-tessawalem deg uzal, anda nezmer ad ken-id-nurujistri, u ad ken-id-nesɛeddi i l'émission, ad d-nheggi l'émission, ad ken-id-nesseki yid-neɣ, d acu i tebɣam ad t-id-tawim neɣ ad t-id-tawim, siwlet-d deg uzal, akken twulfem, akka numru-yagi d-tettwalim akka, 07 72 13 88 88. Voilà, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.